Kardom, Time News Diphu along pen neli birta thanbangpi nelimen Puja Terangpi, lasi non birta angton pen arju-ik tha. Tokolangso Lokhimon adovan along Jakhong achiklo niphai 23 Bhomkuru arni chiklo jonni pen ephong Longri Dovan Humri Amei Tokolangso Lokhimon ahavar along mesen pen kepaman pon. Chiklo jonni pen aphong Longri Dovan Humri Amei Tokolangso Lokhimon adovan along mesen pen kepaman pon. Bangso amei Bhomkuru arni adap porphai sirkep ra chitim pen pangcheng ponsi isi dovan longri meiphu Borson Lekthe pen mei chari pon. Puthot aluhi pachini lapen mei kepha alamthe chunbang Raju Tisso pen jai pon. Aluhi sarpo manpeng Lokhimon Sangha Tiripi amei kanghon kerap asaiphu Maison Ingti chetongdun. La-anchot kali adovan tin pen ta kebi kethe aklim aphar meiphu chunbang lapen chingrum amei chingri amei ason tin along arpu kedo-an atum chetongdun pen arnam alam lapen non apor monit atum thepai amangsi dolo. Bonghom ason areng chepangtang chotlo, arlo kethuvang asonlo pu haihui kesung pen kejok atovar alamthe chethan pon rinti. Anparta Lokhimon aron kekroi arat angbong methang methang adovan lapen dovan arat along keklem nangji aron lapen bidi sore anparta monit pen monor kacheman me ra monit pen monit keme kacheman nangji pen chenglok Karbi akuru akurusar Lokhon Ingti hensek kethan alam along hokpet kekroidun thipji alam chethan chimung pon rinti. News Desk Report, Time News Diphu. Jarlo sini ilitum kuru alamthe, kuru abidhan ilitum chethan pen ilitum arni pangthang nangji pu abang ilitum matha pon pesi, kaprek methang jongjong asai, kaprek methang jongjong akar-i abangsi ilitum ning kehang pen chepapleng rong. Labangso abangsi pini, labangso kacheton damsi inut pen inut, inut pen inut, labangso alamthe nanglitum pen nelitum kadokave chethan seroi, chepachoi seroi pen akimi atovar, akangthir atovar dunra, chethanra, kuru alamthe pat along, kuru along patebok dunra, ilitum borkan chodeng dunra, akimi isomar isomar pen rengdok rengni hukhanti keme keklar do nang thak nang pu akemang damsi pini nanglitum ahongjai along anta nanglelo. Kevangji athema pen abang ke nanglining chelara la karchu ateng pen arlun kelun chot kechok chelo. Ining pen akekroi abangsi kenangpo, lasi chesot pamelo na. Lasi hala ilitum aphan kesung atovar ta nangthan laplo. Lasi hala sot, kopilo ho, thema arni ni nangpachethan toi, nangpachimum toi alamthe along an ke dolaplo. Nanglitum chingki chethanlo tahailo. Pen arjulong tahailo, pen arjulongpo. Nanglitum aphan meiphu chundang atumsi nangthandetpo. Nangthan-etlo. Si kachinine ke kalilo. Seta chini-et pusitame ilitum Karbi atum ke ining daipik masi nonputa Arleng alongsi dodunbom lang, Karbi along dodundedet. Labangso a-ason ta Langdi bengphan bene kai arjan.